Ныртӕккӕ мах цӕрӕм техникӕ ӕмӕ информацион дуджы. Цард, наукӕ, ахуырад размӕ стыр къахдзӕфтӕ кӕнынц. Фӕлӕ адӕймаг ӕппындӕр куы ницӕуыл ӕууӕнда, уӕддӕр тыхст уавӕры уӕлӕрвтӕм скувы. Ирӕттӕ та Хуыцаумӕ арӕхдӕр фынджы уӕлхъус батабу кӕнынц. Кувынӕн ис йӕхи уаг, йӕхи фӕтк. Кувын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ былалгъӕй ма цӕуй дӕ ныхӕстӕ, фӕлӕ сӕ зӕрдӕбынӕй. Фыдӕл куыд фӕзӕгъынц, зӕрдӕбынӕй кӕй зӕгъай, зӕрдӕ чи цӕуы, зӕрдӕмӕ дӕр уый цӕуы. Дзырд куывд уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмацӕй дзырдуӕтты амонынц куыд молитва, молебен, ритуальный пир, коллективное моление. Устраивался в дни традиционных религиозных празднований, фамильных и семейных праздников. В более узком смысле молитва с испрошением благости у Всевышнего. Ирон адӕм алы хойраг ӕмӕ нозтӕй нӕ кувынц. Куинӕгтӕ сты, мӕнӕ фынгыл стыр хуыцау зӕдтӕ даустӕ цӕмӕй скувӕни, хеуылдӕр сты кувинӕгтӕ. Фӕлӕ кувинӕгтӕ мӕнӕ схӕрӕммӕ сын азӕуды се ппӕт кувинӕгтыл нымад не сты. Цы хӕринаг ӕмӕ нозт сцӕттӕ кӕнӕм, уый кувинаг у, ома подношение, зӕгъӕм, кусӕрттаджы хӕйттӕ, базыг, ӕртӕ фӕрсчы, физонӕг, ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ дзыхонтӕ, кувинӕгтӕм хауынц дзыкка ӕмӕ кӕсаг дӕр. Маргъы дзидзайы кувӕн нӕй цӕнды куы амалхъуалддӕр дарддӕр. Хӕдмӕл дзидзайы кувӕн нӕй. Мардӕн кӕй аргӕвдынц, уымӕй дӕр кувӕн нӕй. Мӕнӕ йӕ регом зӕгъӕм, куыдӕй зӕгъӕм, фыдӕвӕггаг дзидзайы дӕр кувӕн нӕй. Дарддӕр мӕнӕ бырынкъджыны фыд, уымӕй дӕр нӕ фӕччы. Афтӕ ма вӕййы мӕ ноз дӕр мӕ кӕд кувӕндонмӕ цӕуынмӕ хъавсыд къуыри размӕ, уыцы дзидзайы хъуамӕ хъӕстӕ дӕр ма фӕиса дыууӕ дзидза дӕр. Кувинӕгтӕ конд цӕуынц бӕрӕгбӕтты ӕмӕ бӕрӕгӕхсӕвы номыл. Куыд фӕзӕгъынц, хӕдзарӕй-хӕдзармӕ дӕр хицӕн фӕтк вӕййы, фӕлӕ не ппӕт дӕр кувӕм ӕрмӕст уӕлибӕхтӕй, бӕгӕны ӕмӕ къуымӕлы хуызтӕй. Цӕмӕн карз нозт дӕлимонты ӕрхъуыдыгонд у. Ӕмӕ уымӕй скувай, уӕд зӕрдӕмӕ дӕртӕ сӕхимӕ нӕ исынц. Фӕлӕ скувын хъӕуы бӕгӕныйӕ. Гӕнӕн нал и бӕгӕныйӕ донӕй. Дон дӕр хуыздӕр ацӕудзӕн. Ӕрмӕст мӕнӕ бынат хсӕв куы вӕййы, ӕмӕ уӕд хицӕнӕй ӕрцӕттӕ кӕнынц фынг дӕлимонтӕн, дыууӕ кӕрдзыны мӕ гуыл, ӕмӕ уӕд уыдонӕн арахъхъӕй скувӕн и. Цӕмӕн? Уымӕн ма арахъхъ ӕрхъуыдыгонд у. Хистӕр куы скувы, уӕд кӕстӕртӕм цы дзидзайы ӕмӕ кӕрдзыны хай ӕвӕры, уыдон та хуыйнынц кувӕггӕгтӕ. Уырыссагау та афтӕ. Это часть застольных блюд, которые старший, согласно традиции, передает младшим, будь то мясо, кусок пирога или бокал питья. Хистӕр куы скува, кусарт дзы куы йӕ рахиз къухы хъуамӕ уа уацамонгӕ бӕгӕныимӕ, йӕ галиу къухы та хъуамӕ уа базыг фыццаг хистӕрӕн. Мӕ куы скува, уӕд кувӕг, уӕд ацаходынмӕ радтой рахизфарсы ӕртӕ кӕстӕри, уыдон ма ацаходынмӕ радтой, уый та у кувӕггаг. Кӕмӕй скуывта, уыдон уый та хуыйны кувӕггаг, ацаходынмӕ. Дыккаг хистӕр чи у, уый та фынгыл бадт куы ауди, уый та скувы куы афтӕ ӕртӕ фӕрскӕй, ӕмӕ уый та радӕтты ӕртыккаг фынгмӕ. Уый дӕр дын кувӕггаг. Ӕртыккаг хистӕр уый та фынджы кӕронмӕ дӕтты. Уыдон сты иууылдӕр кувӕггӕгтӕ. Нӕ фыдӕлтӕй ахӕм ныхас дӕр баззад: кӕстӕрӕн кувӕггаг зӕрдӕрухс у. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ кувӕндонӕй фӕстӕмӕ хӕдзармӕ цы хойраг ӕмӕ нозт ӕрхӕссынц, уыдон дӕр кувӕггӕгтӕ сты, фӕлӕ сын ис сӕрмагонд ном – фӕдзӕхсӕн. Хӕдзарӕй ахаста ӕртӕ кӕрдзыны физонӕг ӕмӕ хом сӕ дзуарлӕгтӕ скуывтой, ӕмӕ ма дзы баззади, мӕ уыдонӕй кӕй ӕрбахӕссай, уыдонӕн сты фӕдзӕхсӕн. Хӕдзар бинонтӕ иууылдӕр кувӕндон нӕ уыдысты. Ӕмӕ уыдонӕй куы саходынц, гъе уыцы кувӕггӕтыл хистӕрты фарны куывдтӕ ӕрцыдысты, сӕ фарны куывдтытӕ. Ӕмӕ уыдон, уыдонӕй куы саходой, уыдон дӕр сӕхи бафӕдзӕхсынц, дзуарыл фӕдзӕхстысты, уыдонӕй куы саходой, уый. Мӕ хуыйны фӕдзӕхсӕн. Уӕдӕ хатдзӕг скӕнӕм, Хуыцау зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм батабу кӕнынмӕ цы ӕмбӕлгӕ фынг сцӕттӕ кӕнӕм, уыдон кувинӕгтӕ сты. Хистӕры бакуывды фӕстӕ Хуыцауы фарн цы хойраг ӕмӕ нозтыл сӕмбӕлы, кӕстӕртӕм цы аходӕн адӕтты, уыдон та сты кувӕггӕгтӕ. Нӕ кувинаг барст уӕд, нӕ мысайнаг ист, нӕ нывондаг та арфӕйаг. Ахӕм хорздзинад нын дӕ цӕст бауарзӕд Хуыцау. Амин!